Марк. 10-нчы бүлек. Гайса бынан китеп Яһүдиянең Ярдан аръягындагы ердәренә килде. Янә янына халык йыелды, һәм ул гадәттәгесә уларҙы өйрәтте. Фарисейдар килеп уны һынар өсөн: «Ир кешегә ҡатынын айырырға рөхсәт ителәме?» дип һоранылар. Муса һеҙгә нимә ҡушҡан һуң? Дине Гайса. Муса ир кешегә ҡатынын айырылышу ҡағыҙы яҙып айырырға рөхсәт иткән. Дине фарисейдар. Ул был әмерҙе күңелдәрегеҙ ҡаты булғанға күрә яҙған. Дине Гайса. Тәүҙән үк, бөтөн нәмәне бар иткәндә, Алла уларҙы ир һәм ҡатын итеп яратты. Шуға күрә ир кеше атаһы менән әсәһен ҡалдырып ҡатынына ҡушылыр, һәм икеһе бер тән булырҙар. Тимәк, улар инде икәү түгел, ә бер бөтөн. Шулай булғас, Алла ҡушҡанды кеше айырмаһын. Өйҙә саҡта шәкерттәре был хаҡта Гайсанан ҡабат һораны. Ҡатынын айырып башҡаға өйләнгән ир ҡатынына ҡарата зина ҡыла. Дине Гайса. Иренән айырылып башҡаға кейәүгә сыҡҡан ҡатын да зина ҡыла. Ҡағылыуы менән үҙ фатихаһын бирһен өсөн Гайса янына балаларын алып килделәр. Шәкерттәре иһә уларҙы шелтәләп үткәрмәне. Быны күргән Гайса асыуланды. Балаларҙы минең яныма үткәрегеҙ. Уларға ҡамасауламағыҙ. Алла батшалығы ошондайҙарҙыҡы. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Алла батшалығын бала һымаҡ ҡабул итмәгән кеше унда инмәйәсәк. Ул балаларҙы ҡосаҡлап уларға ҡулдарын ҡуйҙы һәм фатихаһын бирҙе. Гайса юлға сыҡҡанда янына бер кеше йүгереп килде лә, уның алдында тубыҡланып: Изгелекле остаз, мәңгелек тормош алыр өсөн миңә нимә эшләргә кәрәк? дип һораны. Ниңә һин мине изгелекле тип атайһың? Дине Гайса. Алланан башҡа бер кем дә изгелекле түгел. Һин уның әмерҙәрен беләһең. Кеше үлтермә, зина ҡылма, урлашма, ялған шаһитлыҡ итмә, алдашма, ата-әсәйеңә хөрмәт күрһәт. Теге иһә уға: Остаз, мин быларҙың бөтәһен дә йәш сағымдан уҡ үтәп килдем. дине. Гайса уға ҡарап алды. Был кеше уның күңеленә хуш килде. Һиңә бер генә нәмә етмәй. Бар, булған мөлкәтеңде хатта фәҡирҙәргә өләш. Шулай эшләһәң, күктәге хазинаға ия булырһың. Унан һуң кил дә миңә эйәр. Дине ул уға. Теге кеше иһә был һүҙҙәрҙән ҡайғыға төшөп китеп барды. Бик бай ине ул. Гайса тирә-яғына ҡарап алды ла шәкерттәренә: Байлығы булған кешеләргә Алла батшалығына инеү шул тиклем ҡыйын. Тине. Уның был һүҙҙәренә шәкерттәр бик ныҡ ғәжәпләнде. Эй балаларым, Алла батшалығына инеү шул тиклем ҡыйын. Тип ҡабатланы Гайса. Бай кешегә Алла батшалығына инеүгә ҡарағанда, дөйәгә энә күҙе аша үтеү еңелерәк. Улар бик ныҡ аптырап уйҙара. Улай булғас, кем генә ҡотола алыр һуң? Дип һөйләштеләр. Гайса уларға ҡарап: Кешеләргә был мөмкин түгел, ә Аллаға мөмкин. Аллаға бөтә нәмә лә мөмкин. Дине. Петр һүҙ башланы. Бына беҙ бөтә нәмәбеҙҙе ҡалдырып һиңә эйәрҙек. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Дине Гайса. Йортон, ағай-энеләрен, апай-һеңлеләрен, ата-әсәһен, балаларын йә баҫыуҙарын минең хаҡҡа һәм һөйөнөслө хәбәр хаҡына ҡалдырып киткәндәре, был тормошта 100 тапҡырға күберәк йорттар, ағай-эне, апай-һеңле, әсәйҙәр, балалар, баҫыуҙар ғына түгел, әҙерлекләүҙәр ҙә алыр. Ә инде киләсәк донъяла мәңгелек тормошҡа эйә булырҙар. Әммә беренсе булғандарҙың күбеһе һуңғы, ә һуңғылар иһә беренсе булыр. Улар Иерусалимға китеп бара ине. Гайса шом баҫҡан шәкерттәренең алдынан атланы. Уларҙың артынан ғәжәпкә ҡалған халыҡ эйәрҙе. Гайса 12 шәкертен ҡабаттан ситкә саҡырып, үҙ башына төшәсәк хәлдәр хаҡында һөйләй башланы. Әле беҙ Иерусалимға китеп барабыҙ. Унда әҙәм улы, баш руханиҙар һәм ҡанун белгестәре ҡулына тотоп биреләсәк. Улар уны үлемгә хөкөм итеп мәжүсиҙәр ҡулына тапшырасаҡ. Тегеләр уны мыҫҡыллар,
өстөнә төкөрөр, ҡамсылар һәм үлтерер. Ләкин ул 3 көн үткәс терелеп торор. Уның янына Зебедейҙың улдары Яҡуп менән Яхья килде. Остаз, теләгебеҙҙе үтәһәң ине. Тине улар. Һеҙҙең өсөн нимә эшләйем һуң? Улар былай тиеп яуапланы. Һин данлы бөйөклөккә өлгәшкәс, беҙҙе үҙең менән йәнәшә ултыртһаң ине. Беребеҙҙе уң яғыңа, икенсебеҙҙе һул яғыңа. Һеҙ нимә һорағанығыҙҙы үҙегеҙ ҙә аңламайһығыҙ. Тине Ғайса. Мин эсәсәк ғазап кәсәһенән һеҙ ҙә эсә алырһығыҙмы? Йәки мин ҡабул итәһе сумдырылыуҙы һеҙ ҙә үтә алырһығыҙмы? Алырбыҙ. Тип яуап бирҙе улар. Мин эсәһе кәсәнән эсерһегеҙ. Мин ҡабул итәһе сумдырылыуҙы үтерһегеҙ. Ә инде уң яғыма йәки һул яғыма ултыртыу минән тормай. Унда был урындар кемдәргә әҙерләнгән, шулар ултырасаҡ. Тине Ғайса уларға. Был һөйләшеүҙе ишеткәс, ҡалған 10 шәкерттең Яҡуп менән Яхьяға асыуҙары килде. Ә Ғайса уларҙы саҡырып былай тине. Беләһегеҙ, халыҡтарҙың етәкселәре тип һаналғандар улар өҫтөнән хакимлыҡ итә. Һәм башлыҡтар ҙа уларға баш була. Ләкин һеҙҙең арала улай булмаһын. Арағыҙҙа бөйөк булырға теләүсе башҡаларға хеҙмәтсе булһын. Һәм арағыҙҙа беренсе булырға теләүсе һәммәгеҙгә ҡол булһын. Әҙәм улы ла бит үҙенә хеҙмәт иттерер өсөн килмәне. Үҙе хеҙмәт итергә һәм күптәрҙе йолоп алыр өсөн үҙ ғүмерен йолом итеп бирергә килде. Улар Иерихон ҡалаһына килде. Ғайса шәкерттәре һәм күп һанлы халыҡ төркөмө менән бергә Иерихондан сығып барғанда юл ситендә Вартимей, йәки Тимей улы тигән һуҡыр хәйерсе ултыра ине. Үтеп барыусының назаралы Ғайса икәнен ишетеп, ул ҡысҡыра башланы. Дауыт улы Ғайса, миңә мәрхәмәтле булһаңсы. Күптәре уны әрләп өндәшмәҫкә ҡушты. Ләкин улы тағы ла көслөрәк итеп. Дауыт улы, миңә мәрхәмәтле булһаңсы. Тип ҡысҡырҙы. Ғайса туҡтап. Саҡырығыҙ уны. Тине. Ҡурҡма, тор. Ул һине саҡыра. Тип һуҡырҙы саҡырҙылар. Һуҡыр кеше өҫ кейемен сисеп ташлап, һикереп торҙо ла Ғайса янына килде. Һинең өсөн нимә эшләүемде теләйһең? Тип һораны Ғайса унан. Остаз, күҙҙәрем күрһен ине. Тине һуҡыр. Ғайса уға. Бар, һине ышаныуың һауыҡтырҙы. Тине. Был кеше шунда уҡ күрә башланы һәм юл буйлап Ғайсаға эйәрҙе.